Kiblat tawanan di dalam penjara bawah tanah. Soalan, bagaimana seorang tawanan yang berada di dalam penjara tertutup dapat menunaikan sholat sedangkan dia tidak mengetahui arah kiblat? Sekiranya dia menunaikan sholat namun selepas itu dia mengetahui arah kiblat yang sebenar, adakah dia perlu mengulangi sholat itu? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradhawi, sholat menghadap kiblat adalah perkara wajib. Menghadap kiblat antara asas sholat yang ditetapkan dalam Al-Quran, hadits, dan ijma' ulama. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Baqarah, ayat 144. Kerap kali kami melihat kamu menengadah ke langit, maka kami benarkan kamu menghadap kiblat yang kamu sukai. Oleh itu palingkanlah muka kamu ke arah Masjidil Haram. Dan di mana sahaya kamu berada maka hadapkanlah muka kamu ke arahnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan para sahabat sholat menghadap kiblat. Ini adalah perkara yang tabit, yaitu tetap. Perkara ini dilaporkan oleh para sahabat dan ulama selepas itu secara mutawatir, yaitu diceritakan oleh ramai orang seperti mana ulama juga bersepakat dalam hal ini, seorang muslim yang ingin menunaikan sholat perlu mengetahui arah kiblat sebelum menunaikannya. Sekiranya dia tidak mengetahui arah kiblat, dia perlu bertanyakan penduduk setempat ataupun orang yang didapati berada di kawasan sekitarnya. Selain itu, dia juga boleh menggunakan kompas bagi menunjukkan arah kiblat. Dia juga boleh berijtihad dalam menentukan arah kiblat seperti melihat matahari, bulan, bintang kutub, ataupun selain daripada itu. Sekiranya dia masih tidak mendapati apa-apa tanda yang membantunya dalam mengetahui arah kiblat walaupun dengan zon, yaitu sangkaan, maka dia boleh sholat ke arah mana sekalipun. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Baqarah, ayat 115. Dan Allah jugalah yang memiliki timur dan barat, maka kemana saja kamu arahkan diri ke kiblat bagi menghadap Allah, maka disitulah arah yang diredai Allah. Sesungguhnya Allah Maha Luas, rahmatnya dan limpah kurnianya, lagi senantiasa mengetahui, rukun dan syarat sah sholat wajib dilaksanakan untuk mereka mampu. Lah gugur daripada mereka yang tidak berkemampuan. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah At-Taghabun, ayat 16, oleh itu bertakwalah kamu kepada Allah sedaya upaya kamu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Menjelaskan, sekiranya kamu disuruh melakukan sesuatu, maka lakukanlah suruhan itu mengikut kemampuan kamu. Sekiranya dia mengetahui arah sebenar kiblat selepas dia menunaikan sholat, maka dia tidak perlu mengulangi sholat itu. Sholatnya sah dan dia perlu mengulang kembali sholat itu. Puasa tawanan di dalam penjara, soalan. Apakah hukum seorang tawanan yang berpuasa sedangkan ketika itu dia sedang disoal siasat dan berada di bawah pemerhatian pegawai penjara? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradhawi, puasa dilaksanakan bagi mengecam nafsu syahwat. Puasa dilaksanakan dengan menahan dan mencegah diri daripada makan, minum, dan menggauli istri. Seorang yang berpuasa perlu berniat bagi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang muslim itu boleh menunaikan puasa walaupun dia berada dalam apa keadaan sekalipun. Walaupun dia ditahan dan berada di dalam penjara, dia perlu berpuasa selagi dia memenuhi syarat sah puasa. Syarat sah puasa adalah berniat untuk berpuasa dan menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkannya. Namun, seorang muslim yang ditahan dan berada di dalam penjara tidak mampu menunaikan puasa karena dia tidak bersahur. Kebiasaannya, banduan di dalam penjara hanya diberi makan pada waktu tengah hari. Dia tidak boleh menyimpan makanannya itu sehingga waktu malam. Keadaan itu menyusahkan dia untuk berbuka puasa. Allah SWT tidak membebankan hambanya melainkan mengikut kemampuannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Hajj, ayat 78, dan dia tidak menjadikan atas kamu menanggung susah payah dalam perkara agama, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Melihat seorang pemuda dalam keadaan bermusafir. Dia berada dalam keadaan susah dan memerlukan pertolongan. Lalu, beberapa orang yang berada di sekitar itu menghulurkan air kepada pemuda itu. Ketika dihulurkan air, lelaki itu menolak dan mengatakan dia sedang berpuasa. Lalu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, bukan sesuatu yang elok seseorang berpuasa ketika dia bermusafir. Seorang yang bermusafir itu pasti menghadapi kesukaran. Seseorang muslim perlu berbuka sekiranya dia berada dalam keadaan itu. Keadaan itu sama seperti keadaan seseorang yang sakit ataupun yang sedang bermusafir. Tetapi, dia perlu berniat menunaikan puasa pada hari lain, yaitu selepas dia dibebaskan dari penjara ataupun pegawai penjara, melayan dirinya dengan baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Baqarah, ayat 185, Allah menghendaki kemudahan untuk kamu dan tidak menghendaki kesukaran untuk kamu. Tawanan disiksa karena tidak mau membuka rahasia dan tidak mengiktiraf negara Yahudi. Soalan, apakah hukum untuk seorang tawanan yang berkeras dengan pegawai penjara?
yaitu dia tidak mau menjawab soalan yang ditanya kepada dirinya perihal rahasia-rahasia penting. Dia juga tidak mau mengiktiraf negara Yahudi. Apabila ditanya mengenai sahabatnya, dia menyembunyikan perkara itu karena tidak mau sahabatnya ditahan. Ketegasannya itu membawa kemudaratan kepada dirinya sendiri. Mungkin pegawai penjara menyiksa tawanan itu dengan siksaan yang teruk. Dia menanggung bebanan yang berat ketika di dalam penjara karena tidak mau tunduk kepada pegawai penjara yang bertanya ketika disoal siasat, kemungkinan besar dia disiksa sehingga syahid. Justru, apakah hukum daripada pandangan syarak mengenai keadaan yang sedang dihadapi oleh tawanan itu? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi, sememangnya tawanan itu seorang yang tegas. Dia sanggup disiksa dan sabar dengan siksaan yang diterima supaya sahabat yang lain terselamat. Dia tidak mau membocorkan rahasia dan memberi maklumat kepada musuh. Ini menunjukkan, iman yang ada dalam hati tawanan itu begitu kuat. Situasi itu juga membuktikan, dia seorang yang berpegang teguh dengan pendiriannya sendiri. Ini adalah amalan paling besar seorang muslim bagi mendekatkan diri kepada pencipta. Tawanan itu menyelamatkan sahabatnya dengan mengorbankan diri sendiri. Dia mungkin tidak mampu menghadapinya. Dia juga mungkin tidak mempunyai kekuatan ketika menahan siksaan yang dikenakan kepada dirinya. Tahanan yang bersabar dengan siksaan dan dugaan yang dihadapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta menyelamatkan sahabatnya daripada kemudaratan dan musibah yang dihadapi adalah orang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka ini tergolong dalam kalangan orang yang mengutamakan orang lain berbanding dengan diri mereka sendiri meskipun ketika itu dia sangat memerlukannya. Tidak ada yang sanggup bersabar dengan musibah sebegini melainkan mereka yang tergolong dalam kalangan Rijal Ulul Asmi, yaitu para rasul yang paling sabar dalam menyampaikan dakwah. Namun, kewujudan golongan seperti itu sangat sedikit. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Hasyr, ayat 9. Dan mereka mengutamakan, kaum muhajirin itu, lebih daripada diri sendiri, sekalipun mereka dalam kesusahan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat itu bagi memuji golongan Ansar dan menghabarkan kepada mereka bahwa mereka tergolong dalam kalangan orang-orang yang berjaya. Ayat itu turun kepada seorang sahabat daripada kalangan Ansar yang menghidangkan makanan kepada tetamunya daripada kaum muhajirin. Sedangkan pada ketika itu, dia dan ahli keluarga berada dalam kelaparan. Bagaimana seorang yang berada dalam keadaan susah sebegitu mampu memberikan apa yang diperlukan oleh diri sendiri dan keluarga kepada sahabatnya? Itu adalah ciri-ciri orang yang mulia dan memiliki tahap ithar, yaitu melebihkan orang lain daripada diri sendiri. Itu adalah golongan yang memiliki kedudukan paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka adalah golongan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ahli-ahli syurga, saya mengetahui, terdapat kalangan mereka itu ditimpa penyakit gila, disiksa di dalam penjara perang sehingga meninggal dunia di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tetap tidak mendedahkan rahasia sahabat mereka sehingga mereka syahid. Kita tidak mampu melakukan apa-apa bagi membantu mereka melainkan berdoa semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan dan mengangkat derajat mereka sepanjang mereka hidup. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampunkan dan merahmati kewafatan mereka. Mereka berhak tergolong dalam kalangan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam surah Al-Ahzab, ayat 23 hingga ayat 24. Antara orang yang beriman itu, ada lelaki yang bersikap benar menunaikan apa yang sudah dijanjikannya kepada Allah. Maka antara mereka ada yang sudah selesai menjalankan janjinya itu, dan antaranya ada yang menunggu giliran, dan mereka pula tidak mengubah janji mereka itu sedikit pun. Supaya Allah membalas orang yang benar karena kebenaran mereka.